Pemuda Asuh Channel. Oke kawan-kawan semua, di video kali ini saya akan makan sederhana. Saya bikin semagoan, goreng asin, tahu goreng dan telur dadar. Seperti biasa gue makan, saya baca nih. Bagaimana ya? Kita coba. Semagoan khas Sunda. Sambal pedas, goreng tahu panas, nasi panas, air minum panas lah. Anjay. Anjay, pedas anjay.
Oke guys, makan saya sudah selesai. Jangan lupa like dan komen, subscribe, aktifkan tombol notifikasinya. Sampai jumpa di video berikutnya.